Amen. God is good, church. All the time. Amen. Roma lona taupu lua, fai upu mua, si o lima fa mole. Romans chapter 2. Alo fa open tato series lea, Unashamed of the Gospel of Jesus Christ. O te le mai le tala lea Yesu Christo. O te lo la upani tau sama la tato nofo pel tusi leo Roma. Le tato lumai te le o le suman faina maua hai. Tato te le whakamatina tia la, le whainga tato study, i le nei tau sanga, nang o tato tatonu ya te le o mem whainga maua i whai upu tai tasi, say amen. So Roma luna tau per lua, whai po mua mua se o lima whaman mole, o I leo le ama wai tato la unga nei tai au. Roma luna tau per lua, whai po mua mua, whangatima lima. Romans chapter 2 verses 1 through 5. We're continuing in our series of Unashamed of the Gospel of Jesus Christ. And I believe we're going to spend the rest of the year in the book of Romans, which is okay, because we believe that every word is God-inspired. Every verse, every word, every chapter is all God-inspired. Say amen? So there are a lot of principles and things that we can do. Now, if I move on, I'm going to Atua. Tato fai taui, fa monmole, fai upo e mua, fa ngata mai fai upo e lima. Ia. Romans 2 verse 1 through 5. You therefore have no excuse. You who pass judgment on someone else, for at whatever point you judge another, you are condemning yourself, because you who pass judgment do the same things. Now we know that God's judgment against those who do such things is based on truth. So when you, a mere human being, pass judgment on them and yet do the same things, do you think you will escape God's judgment? Or do you show contempt for the riches of his kindness, forbearance, and patience, not realizing that God's kindness is intended to lead you to repentance? But because of your stubbornness and your unrepentant heart, you are storing up wrath against yourself for the day of God's wrath, when his righteous judgment will be revealed. Today's title for our message is God's Righteous Judgment is for Everyone. O le whaasala tonu a le atua e o I tangata o malava. I le mta upu mua le na whai wai al tatou talnoanga sa tatou talnoa sa mta uwhapea o tangata ua naunau tele le angasala. O tatou malamalama e peo le apostolo Paulo po le ale fiu o Paulo e whaile me sao o I loa le me tauna whai ai le isi nā tua lea lo totongu ia te ia o le angasala e fia e anu pe e whaile tu ina naua laulana. Lea la tau mawhai ata I ai le whetenga inga lea ale anganga ma le tua le tino e tau mawhai ina ia manu maa lo le anganga a la fo I tau mawhai fo le tino e maa lo le tino. Mea la le whai atua ia tatou sāvavali nā le anganga ina ia tatou le angasala ai. Ia tatou siustai le anganga pa ia ina ia tatou sāvavali ai le ame o tonu a le atua. Ai a whaatanga e oe ia le tu le tino ma e whaalongo ma e filifili so o le tino o le telefoina o lo angasala ma lo e mamao le whingalo le atua.
Mea la le sa tātou tala noa I le te lo le lisi le sa tātou whaitau mai I le lisio anga sala, I le a miu le anga, I le whaita anga, I le a miu la vale, o le fasio ti tangata, o le tumu sai sai le mataua, o le whaita tala, o le tuau pua, o le ino ino I le atua, o le whaasia sia, ma le whaafia sili, ma le wha mawalunga, I le tele o ngei lisi, o mea umana sau le loto tangata. Nanga mantua o le taimi a o nofo Yesu maona au soo, baba ai atu ia le Pharisai o lela sa au mea whai le lato mea ai baba ai atu Pharisai o mai ele I o whawhanga o lato lima. Lela whai atu loi a Pharisai ia Yesu, ali Yesu. E koke le kausia ia polo a inga ale o ia kula fonga kanga ka yutaia. E ka kau o nga o whawhanga o lato lima ele a ai. Me ele elea ia lato loto pe ele elea mea ifta ngofia ai. Ale ngatali tulo Yesu famea ele o le mea haru le mutu ea ele anga I pe le anga ia ta pe afa I tangata le o mea sau mai fea sau mai le loto langa o I le loto le tato te au auna I le atua. It is with the heart that we worship God, so it doesn't matter if it looks good on the outside. If it's not good on the inside, it's not going to be trustworthy before God, because you need to worship God with a clean heart. And when you worship God with a clean heart, the automatic reproduction on the outside will be from that clean heart. But if you're trying to hide your evil and impure heart by acting like a Christian, one day your true heart will reveal itself. And that's why ole baba aya le atua le fa tusa le baba aya le atua mas tangata lango tangata I ulana va ai fafo a ole atua e sila le loto tangata. O le ala le manaya lo pese le manaya lo launga le manaya lo e tanyo vi inga ai le tusa mo lo loto I luma o le atua I le aunga. Lango le mele fia baba aya le atua mua o le loto e fa mawala. O le loto e tumu le alofa. O le loto e fia e fai le fina ngalo le atua. Le lawa tātou whaitau wai sa tātou noi tangata ia o te te e lupo moni a le atua. People who continue to reject the word of God. That was that chapter. Au I lai le tātou whai upo tai au nei. Le lawa fuli mai apostola Paulo. I tangata ia to tonu le ekalesia. Tangata wa tonu le atua. Le lawa tangata langa le isi lea whaarawe lawe e olo na whaola ina tātou. Te iala ia o pe o fia pa ia tātou. E fia mamalu fola ele nga kako vava ai mawalalo lola ia ka ngako lalala ai lefe me kana la apostolo Paulo aua e ke fa masingo fua ia ilato langa oe nga a kunga nga ola ikiki so nga sala e ke le aku nga sala o le nga sala o le nga sala pe la ikiki pe ke le pe sili aku nga sala lis nga kai lo oe nga sala e le isi se femea e fa masingo ai le tua oe a mea na le mai aua e te whamasino langa e o laulea le whaasala tonu a le atua I tangata umalawa. Ke o e whaapea e sau le whaolakanga e le ke a mio le lei ke le koe anga sala no langa lupo tuspa ia e le ai se isi ato toa I lano la. A whaila e le isi ato toa e o foi apostolo Paulo Roma fitu mai ua o iloa me tau na whai a ua o le whaia ono le isi na tua leo le anga sala le foi o lof te ngai le anganga maletino e o foi a tato. We will also be wrestling with the spirit, and we'll also be wrestling with the flesh. But I encourage you this morning, continue to choose the Spirit. The more you choose the Spirit of God, the more your ears incline to what the Spirit says. But the more you choose the flesh and the more you choose sin, the farther away and you can't really hear the Spirit of God speak to you. Say amen. Let us choose to walk in the ways of the Lord. Now, I love this because if you fear for if sometimes a lot of people will write this, don't judge me. And they use this verse, not understanding that there are two kinds of judgments. There's a judgment that is done from an impure heart, and there's a judgment which we use in terms of English, holding others accountable. And that is what's allowed. Because when you look at this, first of all, let's start with the bad judgment. Do not judge one another. Awao le famsinonga to te famasino atuai, e famasino ina I oto, o le fua fo I to te fua ina atuai, e to e fua ina mai ati oto.
Lela o lo malis fa tai te ingele for me. O le ale me e te vai atu ai se fasila au I le mata o lo uso. Ai te le lo o le utu poto I lo lava mata. Ah. Ngo le isi le me le anga o le mofo ka ko e fie baba ai aku lo wanga salan ka ko uso au anga ya a maka lo kuskusi lima. Ai le fa me au e ke fai fu la e fai fu nga fasila au e baba ai le isi nga o nga la au ngai lo I o mata. Ah, la mele fa me o lo fam sino atu o le fu fo inga e fam sino mai oi. Be careful, we are not here to judge one another. O le fam sino nga lea, o le fam sino nga o le tangata I le loto wa fama wa lunga mfa fi sini. La nga lewa wa fa tusa lona malosi ma le tangata. Ala o onga tuspa I le kale sia, awal ka ko fa kusa le isi. Ese uma le tatou savalinga fa le nganga. E ai stanga ko ma tutua fa le nganga. E isi tanga ka lapi e ngese ya langa sau. Ia tatou fa itete tatou tusi lima tangata le slow mai langa tupu. Ia tatou tatalo ia feso so ani le to e lona savalinga. Ai awole baba ai atulo se kusilo lima. Langa le isi le kanga ko langa ia ngaka lengi o le kusi lima. O langa ka lengi o le suke o mea le anga o le skangaka. We have no business judging other people. God will judge everyone. La tato famasino fuole no le famasino sitsin. Melana ye tato faitete yai awa tato te famasino le tasi tangata. Don't, especially in the church. Langa lea o mela pasolo Paulo tu ai pela langi ka ko ke le famasino la langi. Langa lea o alla langi e faia mi o la langi. Au tato waya to tolo le kale si tato fai tete tusi lima. Be careful. We're not to judge one another. Just because you're better and you think that they sin, here's the thing. Even though they sin differently, doesn't mean you're better than them. Even though you seem like they sin more than you do, doesn't make you better than them. Sin is still a sin. So please, before you point the finger, deal with your own sin first. Na mo liska nga ko le fia ye kusi lima ala ma ko ke le fo ya nga ia masala le fai al mena le fa me kuspa le fa me Yesu va ai au ke alu fu e fai nga fasila au ai se ka ma fai mi fo se ko ye nga o nga la au no oi mata na mo fa sa o nga le tua ele fa me au e ke fa masingo. So church, we're not here to judge one another. Like I said, we have different tracks in our spiritual journey. Some are a little faster in the faith, some are a little slower. But it's not our job to point at the guys who are slower to be like, pick it up. Esse ale process ole. Mena fato e tato fa na we fai ma o mai. Se alo lo fa yai. Awale o mai lo fa pe ya lele lua ko ma sing lef ko ko sau. Awanga ko ka kala si fa penga. E fia le sau pe sau fa lua pe sau fa ko pe sau. Just praise God they're coming and keep loving them and keep praying for them, but please stop judging them. Awale fa masino vota to langa esse ai tupu fa le nganga le tangata. E ia le taimi me na fa atu ai awole fam singo ai tatalo tu le fam singo ai tatalo ai awole tusi lima fa mole midway o telefim ngai fa stato e karesia o le karesia fie kuskusi lima fa ye kusi lima ya Yesu ave vinga le tu ai awole ave fu lima o e kala lo kinga le fa mai e kasi lo lima kusi lo kuma lima kusi ari si ko le kusi mai ya oi. You know, think about it. Jesus is trying to protect us. Now here you may say, well, what's the good judgment? If that's the bad judgment, here's the key that makes the difference in judgment. It's the motivation and the heart from which the judgment is made. Because someone who judges by pointing the finger, his motivation is to show that he's better than that person. But if your motivation is love, when you tell somebody, you know what, I don't think that's right. See, it's different now. Why? Because you want to spare that person from going to hell. Si ese senga ngal kangaka e fia fa masingo langa la fia nga fa ilo atu e sili atu ia ile tangata le au tangata e fa masino ma o ayatu ile alofa e now e awane ne fano le tangata le seoli ese la le fa masino nga o le la fa tanga e Paulo fa me o mela nga tauna fa e leo tato baba ai Atua o lea nga sala le lava fai me pule ai o le mei uai e uvale e o i seoli ai leiska ko me fai si o le mea la nga lea o kuspa ia a fai e te alofa i lo uso lea ta tauna ea tala noa iai a fai walu watu foi se tangata e tala noa ia te oe o oele walu watu ele o inga fa molmole fa mago lalo lo roto
Lord. Because it goes two ways. Either someone is correcting you or you're the one being corrected. Right. And so for the one who's correcting, make sure you do it out of love. And the one who's receiving the correction, make sure you receive it out of humility. See, and that's what I'm encouraging you, that here the Bible does say don't judge each other, but you don't judge each other with the wrong motivation. That's the point here. Si o tangata iutaia malato tatonunga, o tangata nu ese, e lea o ngā ia I latou whaotanga. Langa lea latou tatonua o latou tamao Abrahamo. O Abrahamo na wala awa le atua, mea la wo hui mai uma whamanuianga ia I latou. I ila le taimi ala apostolo Paulo, o mea le matele na vevesia e kalesia. E o aku kangaka yukaia, o aku foi kangaka nu ese. Fia kangaka nu ese, ka lia whaolkanga, ai o aku foi kia yukaia ka o fiofi, mai awa koke mawami. Langa o le whaola kanga ngā ui mai a mātou, si wewa ai whamolunga. Mea nā leo whai akolo Paulo, a ua fo ila kou whamasingo leisi. E moni o lenga ui mai le wala awa le atua ia te otou. Ai awa nge ngalo ia te otou, o le whamanuianga le atua ia Abrahamo, ina ia manui ai le lalo langi atua. Pe ngā ui mai lai tangata Samoa, po tangata Utaia, po ngi tangata Afrika, e pule le atua le mea ui mai ai, ai a uma mea le fina ngalo le atua, ia manui ai le lalo langi atua. Si o le mea lana na avese se tangata Utaia. Le la o atu fa vesi le kalesia le o fa yaku kangaka mu ese awa ngofo mai lalo, la ngole fa o kanga ngā ui mai a mātou. Mea langa whaatolo Paulo, aua lava koe kusi ko lima ko whaia karang, langa o kou ngai piko sili o ngā wha maua lunga, ma anga sala I luma o le atua. E ke kusi lai lima ka ngaka ese ia whape lea o ngā langa manku oe, e o le kalanga a le whinge Samaria le ngawhai a Yesu, ina o whai atu Yesu wha malmole se vai ingu waifa mea kala tam whinge Samaria. E le whiawe a ia mea tangata Samaria ma, a Utaia. Koe wa aina le te leo lea mea na FSS a ia. Ai o mai a taimi lea, e o fo le whaola kanga, o mai a runga ia lea FSS a, ia lea, whetenga ia. So when you look at this, it's that difference where they try to separate it, is because even in the church we cause division in the church with this. But that's why I'm telling you, mo e tātou o tangata Utaia, but on mea tamwhai o tangata ia o levanga I le lotu, ma tangata ia e fau mai le kalesi. Ia tātou whai tete tātou ia o lewa le whaoltanga. A o le wawe kusi kako o lima I kako whangau ia o mau mai. A o fōi kako kusi lima ka ngaka ia whai mao mai mao. Let us encourage, let us pray, and let us continue to ask God to bless them. Say amen. Langa pe ona whai atu, e leos kako whaoltanga. O whaoltanga le tua. Say amen. O le maliu fo e Yesu I lunga sātau, na maliu mole lalo langi atua. E o ai kangaka ngai ke ika iai, kangaka ngai whai mao mai, e ngā maliu fo Yesu mo I lātou. Say amen. So mea langa e le ai se tātou pule e whaoltanga le atua. Pāua mele wala au mai le atua, ia tātou alo lofa. Let us love one another. Let us pray for one another. Don't judge each other out of, pride and ego. But let's judge each other by holding them accountable out of love so that we can spare them from going to hell. Amen. Nanga yo o mātātou I le whasara I na tonu o le atua, say amen. Lewa me foi Roma fulu. O oina se a le mea e te whasala I lo uso. O oina foi, pe se a le mea e te tau whaatau waa ina I lo uso. A wā tātou te lau tutu umalawa I luma o le no foa whamasino o Keriso. Mele tom fai tu sia Roma fe mai awol ka ko fam singo fua langa yai le tai me tutu mata to luma le fam sinonga Yesu. So me nga o lis kemi o le haru o le energy o lis nga ka kuskus lima. Ia nga saula ia vai I le si lunga lima vi le ko kal vai kuskus lima va so akola. A mele va ko ai awol kuskus lima ai sa si o lima le ko e yai le kai me fam singo ai le ko ka nga ka uma nga. O le ane mo nga ka lo fam singo so le se mea. Ai a whamasimo lo le atua, ia o umana. Mea nanga o whatu ia te oi. A o le alu fuolo malosi le kuskusi lima. Ai alu lo malosi e vi le atua. A o ke popole le kangakanga e alu masau. Ai e iloa. E ai le kai me whamasimo e fo I le atua tangatanga. Whamasimo fo I le atua oi mau aisia. Langa e o umatato I le whamsinonga le atua. So please don't waste your energy pointing your hand.
Instead, use your energy to serve God. Polisi nga me kau leo mai kako fanga. Polisi me kau leo mai isi o kako ainga. Kei lo oe. E leo ngisi me o kako wa. E koe ngofa kako mo koe kuli kako fanga. Koe kuli kako ainga. E o whia mea na oai o ile mo ile upole ola. Me leo whai atua i awal kuli kako fanga. A o mai vi ia le atua fia. Say amen? Awal baba ai ese iai ai baba ai ia makua ai an wai hopo iai mai whailoa iai tell them we're glad to see you here today. Say amen? Alu mele baba ai aku alo I alu le siku elo se mele le kalesia. Le kalesia e nofo fe alo fango le kalesia Yesu Keriso e le kusilima ai mawole alofa. Ia tato alo lofa I tato ai ngalotu. Say amen? Alo lofa I tangata uma. Love one another. I can't tell you how much that verse means to me, to be able to love. Amantua oive le finele sa mawa ile moli lua. Ai o atu ia la first ai tu atu ia Yesu. Matu o talana. Ai baba aina o ile loto neito ina. Ele o avatu ina ia famsino sa o la o atu malea. Malaisi agenda I tu le kam fai kofkofo Yesu. Si o leo ako e lama Yesu e kama whainga ia maua se me pu e ai ma ave whale pui pui weba aina le loko se se mea na lenga whakulo Yesu a whaia whamea oso o tau e le aisana nga sala ia lua I tongi se maa ia te ia wa tato I loa tala a e whaitau la e whai e manino a whamea ua lato whaalongo iai o I loa lato anga sala I o lato loto fuatia ifo o na taitoa tasi leo I lato maari I fafo. O I loa I lato si o le taimi alu atu ele upo Yesu e la ngona I tato loto yale grief ma le repentance le salamo. A le mea la le esenga o le tangata e whaalongo le upo le atua e tauna salamo matalia lo le whautuanga le atua. Ai lea lau tātou whaitau wa I whamea, ia o taitasi mo I whafo. Kusa lau I loa ngai koe inga, e le ako kofo I lātou. Kawa ai atu Yesu le aiseis, hai atu loa whiwhine. Oi o whea I lātou ia ngā o mea kuskusi lima ia keo. Whai mei lor kala Yesu whamea, o ki le whamasingo ak fo ia keo. Ai alu loa, a ua ke koe amasa. I don't judge you either. I don't condemn you either, but instead, go and sin no more. Because we know that when Jesus was sent to the world, He was not sent to condemn the world, but to save the world. O le sao ma le afiu mai Yesu le o sao e whaasala I laulangi, ai na sao ina ia whaola ina tātou. A whailau le sao ngā Yesu, e tau hui whapena tātou I le o atu whatino ina, le polo ina sinsila Yesu. Ia mau e tātou le alofa. Say amen? The motivation and the key must be love. If there is no love, you are wasting your time. Now, me na fe me tu sia momo cornito sun maton utato masani ai. How many of you know that verse? 1 Corinthians 13, 4 through 7. Love is what? Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. Do you see that? It's not prideful. It doesn't boast. It doesn't dishonor others. It is not self-seeking. In America, it's all about self-seeking. It's all about building your self-esteem. But the Bible teaches opposite. It's not about self-seeking. It's about community. It's about sacrifice. It's about serving one another. If you look at the rest of the verse, it's not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no records of wrongs. Langa peo fa atu leve me le winga ele o ngofo ma se api fo ele kasi le se e uma ifo o se fulu api le se o fai fi au ma kusi kausanga ako. Al mele kom fai ko fe me ole alofa ele kuskusi me ia. Ole alofa ele ka mo fie o tanga ke alofa le fe me ia e o lo sa ile alofa e anga malu ele losi le alofa ele mita vale le alofa ele fa feteina ele fa mawalunga ela mo lisa nga ka sa vali fa fekeina no fa me ia o le ma o loku le ale fe me ia ele fa fekeina le alofa po le ale leva e ke alofa pe tangata e ole kan ye faile fellowship e ke savali solo e ke opo e kanaka. You know, it's time to fellowship. It's time to get out of your seats and fellowship. Why? Because you're someone who loves everyone. Say amen. Elea mio matanga
E le sa e lia e ia ana lava mea E lis tanga ka pawar me pole ai vai sa wipu mea ai ngai ave whara. Ai ngalul whanga. E le kia isi mea ai popole ai anga mea. Ai le hawa o mai tuse Filipe tolu whamea. A wange i kako popole ngau kako. Ai ia whaita atu ngata e wha asili atu ia iste ngata ia tatou. And we need to do that as a church. You say, what does that mean? Because again, it goes against American culture. American culture is all about you. O le anga nuua Amerika ia, mawai oi, au si wha nei oi, whai meke whiu ngā oi, pule a oi. O le o me kuspa ia, o le kaimia ke whai Iesu maa li ma whaola, e le ngata o lau whaola, o le ali, o le wino le ali, e pule Iesu e le koe pule oi. E langa iei kanga kai whiawhia le whaola o Iesu, ai le whiawhia le ali o Iesu. Ke le lau kangaka ngal whiawhia le whaola, ai le whai e la kou whiwhilinga. O lau sau ia Iesu, e whai Iesu maa li, le winga, e le koe pule oi o whiwhilinga, e le koe pule oi mea ki whai, awa pule Iesu Kiriso. Ai langa pe o tau whai atu, e tele ai o nā tua leo Amerika, le ai pule oi. Pule oi o ofu, pule oi pe ki ngā, e kama pe kenge, pule oi me whape ngā. See, that's the problem. We don't. You're not in that freedom. There is commandments, there is a structure, there is an outline that God has laid out, that this is the way that people who are righteous should walk accordingly. Amen. But if you're not, then again, are you reading the Word of God, or where are you spending most of your time? Mea whatua I tatou mawa ale upo le atua. Na o ilo upo le atua, e te iloa ai le whina ngalo le atua. Ai a whai le kele so kai mi e whai kaunga upo le kua. Whawhenanga e loa le whina ngalo le atua. I lango lisi nganga e le leikele le ka unga o sports ma mea whapea. Le leikele pe o mai TV show I le mea le whamea oi o mea le kupo ngafi o season 1, season 2, season 3. Ai a whakula upo le kua whamai o lea. O te whamalosi a te oe, o le mea kele ele kai mea aruai, o le mea ngā lai e loto. Ai e loto le whionga pa ia le atua, ai fia I loa le alofa o le atua, ai fia malama I tala leia Iesu, ia ke le so kai mea spend le upo le atua. Langa e paula le mea o mai tato e kalesia yaso taitasi, e ta au e tonu le e kalesia le ngato tato viinga, a o le a whionga pa ia o le atua. Say amen, church? We're all about the Word of God. E le fia le ami o le ama. Ai fia I le wha maoni, wewa ai. E ufi I mea oma. O le alofa lea. Le winga e ki nganga e wawa ai ako leanga mai. Aia, e ki alofa lea. Awa le suia lo alofa o e wawa ai ako a makanganga leanga mai o le a makanga wou mai aoi. No, love covers a multitude of sin. Lango le alofa ngā Iesu mo e ma. Koe whaalonga langa kakalo langa whailunga sa tau. Ia e wha maa ngalo atu. God forgives them even though they don't know what they're doing. That's God's love. And you say, well, what does that have to do with us? We need to express the same love for one another. E wha maoni le alofa. E ufi mea uma. E tali tonu I mea uma. E wha moe mea uma. E onusai mea uma. No, le isi le vai mo le alofa o le onusai. Say amen. Ia tatou onusai. Onusai tatou titano, onusai tatou whanau, onusai o le ala mea ngai te ui ai, ia onusai. Ia pa pastor o le ula mawale o le whanau, onusai ma titano pēr. E iai le taimi. E iai le taimi. Mea nana matou whamalosi fule matou singa le tai au le onusai. Ia wawa ai wha leo le tute lava leo mātua o le a o awina o tatou whanau. Tele ono whai atu, tele tele o whai atu, o whai au mua o tatou whanau, ele o au. Au o tō mātou. Langa o tō le tele mawhtanga. O whaiwhi au hia whua o le sāwa lai ko whanau. Au o lua o tō mātua. O tō le tele na mawhuta man whanau. Nea lea ia matua whaataua ina ia le ao ina o tātou whanau, le kalesia, le tātou tatalo pēr. Langa o leo le taimile tātou whaitaua ia Abraham o whamai o matua toa ina. O le toa tusan mālosi. Le la fa mai o temina fa mai mala awa turo na au ona sau I se ala su se ha valo na tali o isako ya mau ina le na mau tala le ia tatau ona tatou tatalo e musul ko inga alu ese ai le man wi ala fana al mela le ia mau fo tatou matua baba ai fa le tatou fana steward them, guide them and lead them. They're your responsibility. Yeah, but they don't listen. That doesn't matter. Keep teaching. Keep praying.
one day they will get it. Amen? So learn to be patient with them. You know, and again, coming back to our subject here, do not judge one another. But if you do judge, make sure you do it out of love. Aole famsino le tasi, a o te me te hale famsino ia whai e loa lofa, ia awane I whano tangata mai se uli. Say amen? Nanga e me ona whai atu, o le se senga le tonu le kālesia, le mo le whata oto le Yesu I le Pharisaiyo ma le te lona a o atu le manu te tamu. Ai whaalongo lai te talo le Pharisaiyo ma le te lona whamei te talo le Pharisaiyo, tu la ia ma wa te talo le mu atu I upu ia whamai le atu ai, o te whaaftai atu ia te oe. Ina ua o le pei o isi tangata, me whaalongo le talo. O e whaomea, o e a mio le ama, o e muli lua, e le pei ha o le la te lona fo, me wa ai le kusio ni, le whai kalo le atu ai whai fuaska malo le kalo. Ana ke lo, o le whainga fo ngau le kane sia. Ia kako whai keke iai. I le o mai o ka ngaka I le malaau, I le o mai o ka ngaka I kakalo, nanga o le wawai o le kusio lima le isinga, vai. Ko asa ungia loko ala lua luma. Ko asa ungia loko ala lua lua soso unga whiakau, I kako whai keke I mea nga. Nanga le whai meilanga kakalo, whaftai le atua. Whafkai o au lai lesi vai ngalang kalo mai, e ka I lua I le vai aso ma whaila o nga pongi. A le whai le akua. Ai wo ingo mai le akua le kakalo. Mai oke a waku fo I mea lo sfua I ate oe. Si o le kakalo le kangaka wo wha mawa lunga. Lo wha mawa lunga ma lo kilo fua, ma kusi fua langa lima kangaka le I. Ai wha longo la o le kakalo te lona whamei, o te lona foi ua tu ma mau atu mai whamea, e le ma whai o na te pae o na mata I le langi, a ua pōpōla na whatawhata ma ua whapea atu le atu ai. Ia ea lo whamai a te ao, le tangata a masala. Ia ea lo whamai a te ao, le tangata a masala. O le tangata, I le wawa ai fua le isi tangata, ai le wawa ai ia. Mea nao te whamalo se tue tato I kālesia. A o le kusi fua lima le iskanaka. A whai fua I lo wawa ai le, you know, it looks strange, it looks weird. You don't know what that person is going through. Amen. Just because their journey looks different doesn't mean you judge them. Be careful. Everyone's journey is different. Be careful. It's different. And let's give them time. And let's be careful not to point that hand because the Bible is clear. The same way that you judge them is the same way you will be judged. Nangangau ia I whaisaka ko ke o mai wawa ai leisi ko e fo I whale angau sinka mai mea ea mai lunga wawi o kusi lima no o le kaininga ke kakalo I le atua I o lo whatu le usolea. Le alawa le meo tupo te le malamlama iei te le fia I loa ai e whamanui atu I ate. Nō pe o whatu telo te o lo whanua noa I le wawa ai atu I tatou tangata sa mo le Facebook. O mea post lunga le Facebook o mea lea o ngā o mea na tutupu I tangata I sa mo. Why are you spreading bad news for? You should be spreading good news. Please use your platforms to spread the good news of Jesus. Nobody needs to know about somebody's sin because your sin is hidden. Think about that. I love this saying. Don't judge someone just because they sin differently from you. Sin is still a sin. Be careful. Because like I said, you might think that everything's okay, but look at what that last part of the verse says. I love it. It says, you might think it says here. So when you, a mere human being, I love that term, a mere human being. Apostle Paul is telling you straight as it is, you're nothing but a human being. We are all nothing but human beings. What does that mean? It means we are all sinners. Let's make sure we don't get it twisted. Just because you're in the church 24/7 doesn't make you a higher Christian. We're all sinners. We're all human beings. We all need a Savior. We all need God. Don't ever say you've arrived. No one ever arrives. Even myself. We're still struggling. We're still fighting. But at the end of the day, we're still human beings. And God is still God. Don't forget that.
When you understand the difference of who you are, then you will know to humble yourself. And the way you come to present your needs to God, you will become humble because you understand the difference between the Creator and the created. Amen. And the created should never question the Creator. But I love that you are just a mere human being. So he says what? Do not pass judgment on them. And even though you do pass judgment on them, it says you do the same things. Because in the Bible, sin is a sin. You may say, no, I don't do what he does. His is evil. No, sin is a sin. Just because it's different, it's a sin. That's why he says, you who judge others, yet you do the same things. That's what he's talking about. What is the same thing? What is the common denominator here? Sin. We all sin. So anytime you point the finger, don't forget you're a sinner. Instead, look at yourself. And I love this because in the next verse it says, do you think you will escape God's judgment? No. Langa lena tātou whaitawai, ina tūsia whaalinga, e o taimi na sawa whamsinonga le atua, I tangata mauoa, tangata mātitiva, tangata e sirisiri, tangata whaipule, whameina taun whai so sola ese mal whamsinonga le atua, o lato wala aua tui maunga mafuli mai ia ilunga I mātou, e whamei tūsa lava pe mafuli atu maunga ilunga lato, e alu atu al whamsinonga le atua ia lato. Le aise mawhaina alo le whamsinonga le atua. No one can escape God's judgment. And as you look at the rest of the verses, it says, or do you show contempt for the riches of his kindness, forbearance and patience? What Paul is saying here, or do you take advantage of God's grace? And he says, forbearance and patience, I love this, not realizing that God's kindness is intended to lead you to repentance. Ole au ngā le alofa tu no le atua, ina ia tai tātou I le o langa ua salamo I lumo le atua. A leo au mai le alofa tu no le atua, e kako ke oe akili ang sala. Langa elis ngā kai mawhau whapenga. A whai ke le alofa le atua, ke le alofa no le alofa tu no le atua, ia le winga lai mawhai ngā sala. Pa lefe me I no. O le purpose o le alofa tu noa le atua, ina ia tai ai tātou, ina ia tātou salamo I lumo le atua. Le wingo le upo le salamo, le repentance, e le koe fo'i lalolangi, e le koe fo'i le angasala, e le alu masau, al kangaka o salamo, o fuli e whaile whingalo le atua. E whameina I le apostolo Paulo, o le au nganga le alofa tu noa le atua, o le au nganga le anga malua le atua, e alofa mai a te oe, e tu atu le avanoa, o le avanoa, aua nei wha mai mau, a ia tātou salamo I lumo le atua. Nena e ka le si o le tele tātou wha alongo ai aso tai tasi, o le ki ngā ina ia tātou salamo moni le atua. Because we're all on that journey of repentance. But I'm telling you, repentance means never going back to the world. It means never turning back to your old sins. Repentance means faithfully committed to God. Say amen? Amen. And I love that because again, that's what is real. And then in the last verse it says, but, there's always that word, but because of your stubbornness and your unrepentant heart, you are storing up wrath against yourself for the day of God's wrath, when his judgment, righteous judgment, will be revealed. Si o le se senga la le whamei whai upeli ma ai petai o lo loto maa ma le salamo. Nang pēo tang whai atu, o e le tano e apostolo Paulo, e le tano e tangata lalanga, le tano e tangata le ue le whao le tanga. Nena o whai atu e ate oe, e e fui tangata po le ale umu e lako loko, e le wawa ai lunga langi. Nang aonge e wha pēo lo sau le loko, o guarantee e lo salvation. No. Because it says here, even people who are in the church, e maole loto maa. Wa feu la ko karinga. Ko sa lava ko le ale ma ngai o upo le atua, o le ko fia fa longo. Ke lola me ka nga o le ko fia fa longo, me le ko sustai. Le mau il fai upo le ai peitai o lo loto maa, ma le salamo fa meila ya, o lo loto maa o lo fa putu ai le to sa le atua. O le taimi lingi mai to sa le atua, o le taimi o le famsinonga le atua. Mena nau te whamalo se tuai a te le kale sia, a wane mai maulo taimi se karo whai, I lo au nanga.
I le tele o lo taimi e ngā lue e le ministry o le atua. Ai maifo mawaifo o le loto maha. O le loto e le wha mawalalo i luma o le atua. Mena whai atu yate o lo au naunanga I le atua e a mata I lo loto. And if this isn't pure and this isn't humble, then your service is a waste of time. And you may say, well, how do you know that, Pastor? We don't. But you know when everyone will know? Judgment time. Because then that's when God's going to say, thank you for your service. Yes, you knew my name. Yes, you did ministry well, but I have no relationship with you and I don't know you. Depart from me. And it's a sobering thought to have spent all of your life in church and to hear the Creator say those words to you on your final day. That's why I'm encouraging church. Now is the time where you have the opportunity. Humble yourself before God. Hebrews says this, don't wait for tomorrow. Tomorrow's not promised. While you can hear the voice of the Spirit knocking on your hearts, now is the time to humble yourself before the Lord. Man, like I said, when it's new, you never need to be pumped up. You never, because your relationship is consistent with God. So continue to be consistent in your relationship with God. Find places to humble yourselves before God. And instead of judging others, let's look to ourselves. Amen? See how we're doing. Because what I'm afraid of is that you'd be so busy pointing at everybody else's failures that you're failing yourself. And then when the day of judgment comes, you don't even make it into heaven. Why? Because you've been too busy pointing instead of raising your hands to pray and give God all the glory and honor. Amen. Because even with our words, right, the Bible says life and death is in the power of the tongue. So speak life. Speak life to your friends. Speak life to your family. Speak life to everyone. And know that if you continue to pray, continue to leave it to God, say amen. Say amen. And that's all for Jesus. Amen.